Zeggen, je moet zeggen K. Da. Nee, niet da. K. Da. Nee. Je moet zeggen buik. Bak. Nee, buik. Bak. Ja, Bak. ja. Dat is de buik. Je moet zeggen K. Da. Nee, niet da. K. Da. Nee. Niet da. Je moet zeggen K. Da. Nee, niet da. Je moet zeggen K. Geef me een kusje. Geef me een kusje. Geef papa ook een kusje. Up. Moet je zwaaien, zeg maar dag dag. Dag. Dag.